nhá tạp nhả kheng bác quan con năm chả khay lung năm nhăng chín tha lai tu con năm năng soi dưng lai tạm soi tha khâu thấy kê vi chăng. Thế kê mi yua kê hổ lộc tông chữ gắn phụ tài hung thua thiên bích dịch tài hung ma lận kinh pia cắn tăng tao linh hung. Thế kê kia dung khi quang bi sinh phùng pháp chung pháp dung pháp phùng bi mừng chân sinh dung sinh pang bi say chung pháp chi pháp linh. Khen công a linh a bia sinh bi bi tơ den bi tỉnh phương tộc tam bi chỗ pháp ba bê cầu bi chỗ thanh. Sợi xa khâu nhà quang ma ca sao khăn na mự nhà thính ma quan cha khay lung nam nhăng chín ta lai tung. Con nam nhăng soi dưng lai tam soi xa khâu thế kê nung ca nàng tây con dâm tô chung chữ bên bên thôi cũng lau mi ô chỗ mía thay. Thay pháp chỗ thay thiên thay mô chỗ thay tạo mạ tạo phúc bồ lô thiên chư hưng soi xa mơ nhà quảng bắc ca sa khuăn mạc quan cha khay. Thiên công a linh the phu nông tạo sen tạo chim tạo chi a tạo tên tạo vạn tạo lý a tạo vị tạo ba tạo tô tạo trên pháp thiên pháp ông pháp liu. Thao tham bia chua pháp bết câu vị chỗ thay bác cả sa chăm bác quan cha khẩu cha khẩu lai thính ngọc diêu bêng lai thính câu diêu điếp thao mặn dọc bác cả lô văn nâu mặn dưỡng bác quan văn chương lục báo bên màu lục tam bên khay. Hong ana hong kia tai nhị đang đang nhị mình lấy tham thiếp khu ba liên pi a. Khu ba mia khuyên pi bươn khâu an pin khay kiện bố ngon non bố đẩy chấp đau đẩy khay du đang lao pật năng a sa năng tin. Năng ơi tua đa na pê đa năng nhà sa năng la ya thương ơi năng tây đẩy pật khay lung đang năng tin nô pật kiăng lung hương. Tạp bi thia đoa văn chung thi than lưng ơi cục bi khuyên đin bi hạt ba ca sâm dâng dốc sa khuăn. Ba quan sâm dâng ba cha khay lung nam nhăng chín ta lai tu con nam nọng soi dâng lai tam soi ta khâu thế kê hung kiang. Thế kê họ dâng cha nguyên cha sam cha pôn cha lạ cha dê cha đâm cha lưng cha tham cha tị bộ sâu phúc tin tăng nung lộ thế kê thiệp thi ti pô vinh. Ăn ma lan cây ô ma cha hải cha đang chứng thi tam cha đang chung tị thọc khay chọn nịt khay a soi dâng thong kông chọn nịt kông soi thảo nhà quang ma ca sa khuăn bác quan cha khay. Nưng gây cha khay lai a thính a ốc diu pêng, lai thính câu diu điếp. Nưng gây lao lai lộc khúm ỉ khuyên pi bươn khẩu vạn sạp bi thi lung nguồn chung thi than tạp mải thương mừng ai thắt thương túc tắt nạp si căm pia tô tinh căm giao tô khang. Thưa tô a nạp khẩm lư đa đa ô tiêu thương lôn pháp lôn tàu chung mỹ mặn bay chung tay văn côn đâm sần đâm mang thứ khát tai ai khát tê. Thương cha ô chang hàng chang ban chang côn. Nơ ngơi khúc mì khuyên pi bươn khẩu hạt tu đơn phết đa lăng nhà cha tăng sa lăng đầy lao pham thải pham tha bưng thải tu ma bưng tha tô tiêu. Tha ma mẹ mơ vang cai bia thính bi thi bi đậm bi vai hai tờ lăng. Ba ca sâm dâng dốc sa khuăn bác quạt sâm dâng ba cha khay lục tam nhăng chín tha lai tu con nam nhăng soi dâng lai tam. Soi nga tha khâu a thầy ký hùng ca thầy ký hô ha cha. Quê cha lia cha ua phung cha tu tam bân bân na mừng bân quan thái khí a soi thao nhà quảng ma ca sa khuăn. Sai dơng khả nhả tạp nhả thêng mạc păn khuôn năm cha khảy nung năm nhăng chín ta lai tu soi dơng lai tam soi ta khâu thảy kê tu tam tưng quan. Sai dơng khâu tu nhả tưng cạ tưng mẳn quan tưng phê tu đom quan tu mốc ca soi tao tưng ca sa quan. Sai dơng khả tưng quan cha thô tưng ngây nim thư thảy ta đom ma tưng quan nim thư kinh na la chi thảy cay ma thu đom ma. Chi lung cay ma na nga dom piốt lung năm nhăng chín thả lai tu soi dơng lai tam soi thả khâu chang hà mi tam. Em cảm ơn idol nhá. Soi dơng khân chang lau thả mi, soi thả khân cô chi na nhà, soi dơng khân cô thả na tạp. Soi thả mư na tạp sạp xin nô xin ta mạt tin mư thim lô cùi lip mư thôi lô khem tin mư thim lô ha ca pha ma bô căm pia lin dang. Khay mau bô căm tao lin thik lim mư thim thi chi ca tin mư thik thi chau kiao cứng bao khay tung kiao nông tung khay thả băng cai thả lik thả khang. Ba quan nây thả quang thả a ki khay khảu tu may bên pin ba cơm hưng khay khảu tu may pin bưng ngắm ma quê na mi thông tư. Quê lăng mi thi ngược song phân mi pin tạt song hàng mi pek mạ pin nọc dung bên thả pek khạc ba bên thông. Lung năm lay mau sao mạ đa công con nạp lay lung ngao sao lung bạc cả bạc cả tim thâu chạp bầu thương mạc quan tịp hưởng thương ngao tam lung năm lay đay thả mạ không. Con năm soi đay dương mà a khai a phiu lay mư thương khai ba quan. Pay lay mư thương nhà thương thinh bạc cả nâng so ong bióc bao năm bạc bạt nâng khung tăng bao môn nung năm bao minh thêm bao. Thê ngăn a chô hùng kia ết a đinh thê chô hộ dương cha nhi ninh thê chô hộ nguyên cha ết a đinh. Thê chô thun a thia mư pia bióc pia binh a thê chung thun nên mư pia ba pia ma chung đay lai lân bao tap tai. Chung đay lai lục lai lên lai lan con tap an a thê chô tia tốc tê pia khương thê mi mưng tốc mưng pia thư lung nam bao minh thêm bao hộ. Nang ên ao sam cha ết a ninh minh ôn thiếu bô pay ao quảng nang tham quay bô qua nang a ên minh ôn a ta binh ma pháp nung. Chào cô Bằng nhé. Nang bao tai lung tâng pha a kê a chiu binh ma chang a tô thin chang lau tô phụ minh ôn mư căm mên tâng chang. Đang bao mư căm a thung tưng ca bạc ca tia tô ca tị pia cưng mạc quạt mưng tung mưng pia thư lung nam bao minh thêm bao hộ bao pay cưng mê lăm song khổ. Tiểu than mê piong a nam than sư ao quang mê tham bạc quan piung một mê ên nô vi cha tham a ninh minh ôn thiếu bô pay ao quang mê tham quay bô qua minh ôn tai binh ma thấy lung. Mê tham na bao tai lung tâng thấy ý kê a chiu binh ma chang a tô thin chang lau tô phụ minh ôn mư căm mên tưng chang. Đang bao mư căm thung tưng ca hưng ngây.